Saluton, do jen mi estas denove en la dua nivelo. Bedaŭrinde mi ŝajne ne konservis mian ludon lastfoje. Do nun mi devas komenci denove. Do mi jam ludis denove la unuan nivelon. Sed nun mi devas reprovi la duan. Kiel vi povas vidi, nun mi havas mian Zagilon, mian pafilon, pafarkon, mi ne scias. Nun ne estas pafarko, ĉu tamen. Tiokaze, tio helpas, sed mi ja estus interesa, se mi devus provi ĉi tiun nivelon kun nur la normala, originala pafilo. Do, sed eble mi mortos denove kaj mi tamen povos provi kaj mi ne forgesos konservi ĉifoje. Ok, do mi havas la ideon, ke ankoraŭ estas diablo ie ĉi tie, sed mi ja aŭdas ĉin, sed ne vidas. Do eble estas nur tiu malantaŭ ĉi tiu pordo. Ok, do mi faras ĉi tion nun iom pli rapide, ĉar mi jam konas ĉi tion. Do mi ankoraŭ havas libron de la lasta nivelo, do mi povas simple uzi tiun anstataŭ tiun ĉi kiun mi povus trovi ĉi tie. Ups. Sufiĉe bone. Bone. Mi provu ne morti ĉifoje. Ĉu estas? Mi forgesas la precizajn lokojn, kie troviĝas la malamikoj. Tio bonas, mi supozas. Ĉar estas iom malpli interesa, se mi jam scias tion. Nu, mi ĉiuokaze scias la plimulton, ĉar mi multege ludis ĉi tiun ludon kiel infano. Pardonon, tusado. Ok, do lastfoje mi mortis malgraŭ tio, ke mi jam atendis mi diru la kaptilon, kiu estis tie. Kia mi povas... Oh jes, ĉi tie mi povas elekti alian aferon por uzi. Do jen la loko kie subite estas multaj malamikoj, kaj ankaŭ tie, ĉu ne? Jes. Do jes, do mi estis malbone, ke mi mortis malgraŭ tio, ke mi jam sciis antaŭe, ke estus kaptilo. Do mi povu esti pli atenta, aŭ ne pli atenta, sed pli zorgema ĉifoje. Okej, finfine tiu mortis, tiu pelianĝe. Tio estis sufiĉe simpla. Bone, mi preskaŭ certas... Oh, jen, nun ja estas ĉi tiu. Eble mi ne uzu tiun libron, sed mi jam uzis ĝin, laŭrinde. Do ĉi tiun vojon mi lastfoje ne trovis, sed mi sciis, ke ekzistas. Simple estas pli rapida maniero por reveni ĉi tien. Oh, kaj jen, nun supreniras ĉi tio. Mi havas la ideon, ke se mi faras tion, ĝi malsupreniras, sed nun ĝi faros ĉi tion. Mi povas sufiĉe simple preni la novan armilon kaj
Jes. Googlojn. Bone. Mi montros ĉi tiun armilon iomete, sed mi preferas la sagilon. Okay. Estas rapidfajra armilo. Sed tio signifas, ke estas malpli klare kiam oni povas moviĝi. Fakte oni tute ne povas moviĝi, se oni volas daŭre trafi la malamikojn. Kaj pri tio ne estas tiel pri la por ĉi tiu sagilo. Tial mi preferas ĉi tiu. Oni povas pafi kaj eviti. Pli simple. Do bone. Oh, ĉu ankaŭ ne? Jes, mi forgesis tiun lastfoje. Subite memoris, ke estas sekrete ĉi tie. Ĉu estas nur tio? Bone. Kaj eble tial estis malamiko malantaŭ mi lastfoje, kiam mi kontrabatalis ĉi tiujn virojn. Estis diablo malantaŭ mi. Ĉu mi povas? Ne. Mi ĉiam... Mi preskaŭ neniam povas eksplodigi tiujn bombojn sufiĉe rapide antaŭ mortigi la diablon. Mi forgesas la efekton de ĉi tiu purpura botelo, kiu mi nun havas. Eble simple estas resalin botelo? Ne bone memoras. Kaj mi provu kiam mi estas vundita. Bone. Do, ĉu estis ĉi tie? Ne, ne estis ĉi tie ke mi mortis lastfoje, mi kredas. Ne, ne. Estis pli... Estas malpli frue. Ups! Oh, ve. Ve. Ok, ja estas resani botelo. Ve. Mi volis... Fuĝi iomete. Sed... Provante tion, ni nur prenis pli da damaĝo, do eble tio estis malbona ideo. Ĉu tio estis la lasta? Jes. La problemo estas, ke ne estas multe da spaco por eviti la kuglojn de la malamikoj ĉi tie en la mallarĝaj koridoroj. Okay. Bone. Ne bone, ĉar mi havas nur 30 vivpoentojn. Ah, tio helpas. Kaj nun mi havas strangan maskon aŭ ion tian. Kaj per tiu mi povas igi, ke la malamikoj maltrafas min ofte per ties kugloj kaj la rapidflugaj atakoj de la diabloj kaj tiel. Okay, bone. Pensas ke tio estas sufiĉe. Okay. Bone. Kaj mi trovis eĉ pli da resanigbotelojn. Kristalaj... Ĉu estas flaskoj? Mi ne scias, ĉu tio estas esperanta vorto, fakte. Boteleto. Ĉu estas iu malantaŭ mi? Mi tiam timas tion. Okej. Oh, jes. Korale.
Ho! Oh. Mi pensas che anche ci tie estas secreto momento. Estas eble ia ci tie? Mi ne certas, mi non havas tiun ideon. Eble ne. Ciò se ci tie? Ha! Jen! Bone memoris. Oh! Ciu... Mi pensas che per tiu mi povas flugi. Mi ne certas. Mi sparo gin tis kiam mi bezonas gin eble mi certe bezonas pli da sagoj eble mi tro mal sparis ilin ne se nu se mi perdas miajn se mi ne plu havas sagojn almenaŭ mi nun ankaŭ havas ĉi tiun armilon. Ok, jen kie mi mortis lastfoje, do mi certe estu tre zorg tifoje. Eble mi uzu mian specialan aĵon per kiu la peleanĉis maltrafas min. Do, jen ili estas. Kaj kiel vi povas vidi, ili ne povas bone trafi min. Do la viroj nun estas pli danĝeraj. Ok, tio fara. Tio... Estis multe pli facile nun ol last foia. Ciar mi sciis kion atendi. Ok. Do nun kien iri. Jen. Ah, ili tute ne vidis min. Eh? Oh, jen. Ti ne bone povas vidi kie mi estas. Tio daŭras sufiĉe longe. Estas larĝa, granda ĉambro aŭ larĝega koridoro eble. Mi demandas min, ĉu estas sekretoj ĉi tie ankaŭ. Bone memoras, sed mi povas provi. Amuroin. Mi ne bone memoras, sed mi scias, ke estas sekretoj en multegaj lokoj. Eble ne ĉi tie, tamen. Ŝajne ne, sed ja estas muro kiu malfermiĝas ĉi tie. Oh, sed ĝi simple kondukas denove al... Oh, sed mi havas nun la bluan ŝlosilon. Ĉu mi memoras, kie estas la blua pordo? Jes, estas tie. Okay. Prenu kvar kvantoj da damaĝo, ne tro gravas. Mi ne volas ĉirkaŭiri la tutan mapo. Mi jam malŝparis sufiĉe da via tempo per la tiel ĉi tie per la serĉado de oh de la sekreto. Mi pensis, ke estis virinoj en ĉi tiu nivelo, kiel mi diris en la lasta epizodo, sed ŝajne ne. Do eble tio estas en la sekvonta nivelo. Ah, mi ne trovis tion. Nu, mi ja trovis tiujn sekretojn, sed ne mi ne mortigis tiujn malamikojn kaj trovis tiujn aferojn, aĵojn. Do tie mi estis kaj nun mi iras tien.